Põrandate valmimine ei ole naabrite juures enam kaugel. Et esimese korraga õigesti teha, tasub ennast sel teemal harida. Siin konteinerites on tegelikult päris keerulised olud, et saada korralik põrand. Ja sellepärast, et see vineer esiteks käitub niiskuse temperatuuri muutudes erinevalt võrreldes seguga. See samane vineer tuleb katta kas näiteks geotekstiiliga või kilega ja segu sinna siis peale valada. Ja selleks siis kasutatakse spetsiaalseid tooteid, et antud juhul on siin meil siis Weber Floor 200 Rapid. Ja see on tegelikult selline segu, mis on kiiresti kivistub, ise valgub, ise tasanduv. Temas on mikrokiud hulgas ja ta on hästi elastne, hästi tugev. See on selline asi, mida me oleme enne näinud ja teinud sellega tööd. Kasutaja mugavus ja kasutajasõbralikkus on nagu lihtsalt nii hea sellel. Ilma selleta oleks ikkagi pigem keeruline. Segule sisse läheb armeerimisvõrk, see on selline spetsiaalne klaaskiudvõrk. Tegelikult ma soovitan üsna täpselt teil veekogust mõõta, et tekib õige konsistents ja segu saavutab õige tugevuse ja õige vedeluse ka. Et liigne veekogus teeb tsemendile kurja ja segu ei saavuta oma ette nähtud tugevust. Kaua see säilib nii-öelda? Segu... Paarkümmend minutit on umbes aega kasutada. See on ise valguv, ta teeb ise suhest töö ära põhimõtteliselt. See kindlasti on meie jõukohane ära teha. Valamise käigus saate siis kelluga teda siluda, aga selline lõplik pinnasiledus on niimoodi, et näiteks kui te valate ühe ämbri ära ja siis teine ämber kõrvale, et siis selleks kasutatakse ogarulli. Ja ogarulliga lihtsalt niimoodi käiakse see segu niimoodi läbi. Seda segu ei tohi valada otse vastu seina, et see põrand ja seinad nad saaksid nagu teineteisest sõltumatult nii-öelda siis oma elu elada. Ja selle segu kohta ka nii palju, et ta on tegelikult universaalne selles mõttes ka, et ta on kiiresti kivistuv. Võttes seda temperatuuri arvesse, mis siin on, ütleme siis võib-olla 2-3 tunni jooksul pärast valamist võite täiesti rahulikult põranda peal kõndida ja tavaoludes, kui kasutatakse, siis ütleme 1-3 päeva jooksul võib sinna juba näiteks hüdratatsiooni peale panna, kes soovib parketi. See on selle projekti selle ainult pluss, et tavaline segu, kui mingi oleks, ta peab mitu nädalat, et ma saan alles hiljem seal edasi teha, et see asi kestaks, et oleks kvaliteetne. Et põhimõtteliselt võiks öelda, et isevalguva segu töötamine on, et ukse vahelt ämbridest sisse ja hommikul on põrand valmis, et muud keerukat seal ei ole. Kui näiteks valate lihtsalt esikus näiteks teete või kuskil või elutoas, siis valate selle seguga ära ja võite siia otse parketi kleepida, plaadi panna.